Lŏ kkuh jih jang ayŏng adei, mrâo mdei mă bruă. 8 mông kém mrâo mdei mă bruă anei kâo wă mdhă hruê anei ayŏng adei nŏ, mdhă nŏ tŭm anăn nŏ. Ti miêt wăt lah ti ñu, kâo wăt êdai ƀiă lŏ duah êbŭng kơ dih. Mâo mơh ƀiă êbŭng kơ. Anei mdhă wă ayŏng adei, wă jih lah. Tŭm anei mdhă anei. Dih mdhă mơh, mgi miêt pŭ, hapŭ ba ti dih. Pioh hlăm gơ̆ krôm anăn. Ok, ayŏng adei, dlăng êbŭng kơ hŏ. Mblah anăn, ñăč, mblah lŏk, mblah lŏk hŏng kan tah. Anei êbŭng kơ ayŏng adei. Ƀuh mơh. Snei kâo dôk čar Mi ayŏng adei. Msĕ dôk hlăm ƀuôn sang mơh gơ̆, tơdah mâo anôk kdlưn ayŏng adei. Êbŭn knap ăt msĕ hlăm ƀuôn sang mơh ayŏng adei. Kăn lŏ mdhê lah, knŏng dŏ mdhê anăn, amâo lŏ ƀuh công an, amâo lŏ ƀuh Yuăn, tŭm anăn đuč, pô êbat hiu, anôk čiăng nao, djăp mta hĕ dih. Amâo mâo mnuih bi huĭ pô, anăn jing klei êngiê sĭt drei ƀuh ƀiă, knŏng dŏ anei dih anăn, tơdah drei čiăng iêu plih anăn, drei iêu, drei amâo čiăng anăn. Amâo pô duah ruêh pô, ayŏng adei anăn jing êngiê jing. Drei ƀuh lăn čar êngiê, êngiê dih, drei ƀuh snăn ayŏng adei. Klei hdĭp mda, klei duah ƀơ̆ng huă. Ñu kriêp mliêp biêp snăn ayŏng adei, amâo mâo klei msĕ si bi kah nač ôh, hlei kriăng mă bruă, hlei amâo kriăng mă bruă, hlei čiăng mâo prăk, hlei amâo čiăng mâo prăk, hlei čiăng kơ lu mâo lu, hlei mlă ar mdei, jing tơdah hlei čiăng yap. Snăn ayŏng adei. Anei êbŭng gơ̆ ayŏng adei hŏ, kâo gơ̆ dlăng brei ti dlăng ƀiă, leh anăn ti lač kâo gơ̆ luar, kâo gơ̆ mâo êbŭng mơh, mâo kpiêt mơh ayŏng adei, anăn leh lăng kpiêt mơh, ƀuh mơh, tơdah kpiêt anei anăn. Mâo kpiêt mơh, kpiêt ai leh, jim hlăm asei mlei kâo anăn, ñu ñu hlăm lê leh ayŏng adei, ƀuh leh anôk wĭt wăp, wĭt wăp. Ka mâo êrah anăn kơ bi srưp. Kpiêt anei ayŏng adei. Ok ayŏng adei. Êmăn anei yơh duah êbŭng. Dôk anei čiăng ƀơ̆ng amâo mâo djam, amâo mâo djam čăm niam mâo prăk blei ayŏng adei. Mâo prăk blei. Jing duah êbŭng anei yơh. Dơ̆ng truh kơ yan anei hiu wah leh mơh, ƀiă anei hiu wah hiu trah. Snăn ayŏng adei. Hruê êma, hruê năm, hruê mă bruă ƀơ lăn dhar kreh drei anei, leh anăn tlam, 4 mông tlam, 5 mông tlam, nao wah anăn. Snăn jing mơak mơh hiu wah ayŏng adei, čiăng kơ dŭl ƀiă đa blei djam tam hŏ dih anăn, leh anăn ƀơ̆ng kan ñu jăk hĭn, ƀơ̆ng čĭm snăn gơ̆. Ƀơ̆ng kan ñu jăk hĭn. Dŭm ksô anei ayŏng adei, pă ksô jih jang anei, leh gơ̆ mlam duah anei krŏng ală anei, lôk anei, tŏk anei, truih anei, ruih anei, kuih anei, ƀuh. Mâo mơh ayŏng adei, ti duah êbŭng, ñu ayŏng, ñu êmuh nanao êbŭng, mblah anei iêu ñu, mblah brei mbha kơ ñu mâo sa ksô. Ayŏng anăn gơ̆ čăp ƀơ̆ng êbŭng, ayŏng Mlô, djuê Mlô ayŏng. Ai duah leh čiăng kơ êbŭng tơmăm dih êmuh, anăn kâo gơ̆ hriê ti anei hnêč anăn mblah anăn mbha ti ñu gơ̆ ƀơ̆ng. Ok, ayŏng adei tŭm anăn yơh hŏ. Kâo wĭt duah êbŭng ƀơ dliê anei, ƀơ lăn dhar kreh drei anei, čiăng hiu wah mâo mơh anôk ayŏng adei, čiăng duah êbŭng mâo mơh, čiăng ngă ƀui mâo mơh, djăp mta mâo. Jing kâo dê anăn si čiăng yơh. Čăm nah čĭm mâo mơh, čăm nah čĭm. Lŏ kkuh jih jang ayŏng adei.